¿No quieres nada más? ¿Qué te voy a dar? El viejo hermoso. ¿No quieres nada más que te voy a dar? ¿No quieres tomar algo más? Viejo. ¿No quieres tomar algo más? ¿Qué pasa? Espera, ¿qué cosa quieres, mi amor? No sé. ¿Cómo está bien tu garganta? ¿Estás seguro? ¿Qué has tomado? ¿Café o jugo? No, este aquí. ¿Dónde estaba? ¿En la calle? ¿O estás para la garganta? ¿O te hago un jugo de fresita? Yo jugo de fresa. Te hago un juguito de fresa, ¿ya? Pero esto no está extracto, ¿no? Ahorita. Ahorita poco. Te has tomado a tu tía. A mí en la tarde queda más calorcito, te hago el jugo de fresa, ¿ya? Sí, en el lunch.